The Chin Post in nan kut kan in tlaih ṭhan hna. Thonghnih 23 tangkhawng ni 13 zanlei kan rak chim dingmi thawngtlang tar cheukhat hna cu. Hakha ah palek kah an tong i pakhat a thi, pali hliam an tuar. SSC nih Camp Victoria a kahnak kongah Interim Maraland Council nih cathanh an chuah. CDF Zophei sinah SSC ralkap pakhat nih CDM a tuah. Thawngchimnak kan thawk cang lai. Marat Farm Bawl ka si. CDF Zophei sin SSC ralkap CDM pakhat a tuah. A luancia January ni ruk ah SSC ralkap battalion 266 in ralkap pakhat cu a meithal MA1 zun khat le meithal kuan he CDF Zophei sinah CDM a rak tuah. Hakha ah palek kah an tong i pakhat a thi, hliamhma pali an tuar. Chinram khualipi Hakha ah SSC ralkap kuttang um palek kah an tong i pakhat a thi, pali hliam an tuar tiah theih a si. Nihin January ni 13 zinglei suimilam 10 hrawng ah vote thla ding cazin caah chungkhar cazin lami an si lai dah. Nan CDM pathum hrawng le palek paruk hrawng cu kah an ton caah palek pakhat a thi i pali hliam an tuar tiah tualchung mi pakhat nih The Chin Post ah a chim. Zanlei suimilam 3 tiangah SSC ralkap hna cu Hakha Dawrhlun sang Carson Hall pawng le HBC biakinn thlan hmun ah an um rih. Mitlung kal zong an check hna. Nizan zongah SSC ralkap cu HBC thlan hmun ah zanlei mui tiang an um tiah a chim chap. SSC nih Camp Victoria a kahnak kong ah Interim Maraland Council nih cathanh an chuah. Hramhram uknak a la i sualnak ngei lo mipi hna cungah nitin in thahnawnnak a tuahtu SSC nih 2023 January ni 10 zanlei suimilam 4 le minute 20 ah voikhat, 2023 January ni 11 zanlei suimilam 4 le minute 50 ah voihnihnak tiin CNF CNA Headquarters Camp Victoria cu vanlawng in a kahnak kongah Mara mizapi CDF Mara, Maraland Council nih fakpi in kan doh tiah Maraland Council nih cathanh an chuah. SSC nih vanlei kahdohnak a tuah ruangah CNF CNA in ralkap panga an nunnak a liam i minung 10 leng hliamhma an tuar. Nunnak liammi le hliamhma tuarmi hna tantakmi chungkhar nan ngaihchiatnak kan in tuarpi ve hna. SSC ralkap nih minung ruahnak ngei loin thil a tuahmi cungah lehrulh kan cham lai. Mizapi nih kan i timhmi federal democracy ngah khawhnak ding, SSC ralkap an hram a cah tiang doh ding le Chinram cozah a rannak in dir dingah Chinmi zapi nih lungrual tein SSC uknak kan doh lai tiah Maraland Council nih 2023 January ni 12 ah cathanh an chuah. Hakha CNF headquarters kahnak ruangah ngaihchiatnak langhter in dawr a kharmi 11 tlaih an tong. CNF headquarters cu January ni 10 ah SSC nih jet fighter hmangin kahdohnak a tuah caah nunnak liammi hna le hliamhma tuarmi hna caah ngaihchiatnak langhter in Chin ramkulh Hakha ah dawr ngeitu hna nih January ni 11 ah an dawr khar in ngaihchiatnak an langhter caah SSC ralkap nih January ni 12 ah dawr 11 cu phihkhar piak in dawr ngeitu minung 11 zong an tlaih hna tiah tualchung mi nih an chim. January ni 11 ah dawr a kharmi hna cu nan dawr phihkhar piak nan si lai tiah SSC ralkap nih an terhkhonh hna caah cu ni chunhnu suimilam pakhat hnu ah dawr a hong ṭhanmi zong an um. Chunhnu suimilam pakhat tiangah dawr a hong lomi hna cu ralkap nih an dawr hmaan an thlak piak hna i January ni 12 chun hnu ah nan dawr kan in phihkhar piak hna timi catar an benh piak hna. Dawr phihkhar piak a tongmi dawr ngeitu 11 cu Hakha palek sakhan ah hren an si tiah tualchung mi pakhat nih a chim. Rithaisii an tlaihmi cu anmah pumpak miaknak caah a zuartu SSC kuttang palek pathum le thawngpetu pahnih cu hriamnam he tlaih an tong. Kachin ramkulh Muhngim peng Mohan khuapawng ah January ni 12 chun hnu suimilam 12 ah SSC kuttang rithaisii le ṭuanvo latu palek bawi Mingkuku telin palek pathum le thawngpetu pahnih kan tlaih hna tiah Muhngin Revolution Force nih an langhter. Muhngin peng in palek pathum le thawngpetu pahnih hna cu Mohang khuapawng ah bing zuartu hna cu ngunkhuai an kholh tawn hna caah tualchung mi hna nih PDF sinah report an tuah hna i palek bawi Minkuku telin palek pathum le Hupin khua in palek thawng petu pahnih cu hriamnam le zenkuan he tlaih an tong tiah theih a si. Tualchung mi nih thawngpang an kan thanh caah kan tlaih khawhnak hna a si. Hi hnu zongah thawng kan thanh lengmang rih u tiah Muhngin Revolution Force in ṭuanvo ngeitu nih a chim. Rithaisii le ṭuanvo latu palek nih rithaisii an tlaihmi hna cu anmah pumpak miaknak caah an hman i an rak zuar tawn caah a rum ngaingaimi ah an i chuah tiah theih a si. Rithaisii a hmangtu hna an tlaih hna ahcun sing 50 an liamter hna i an thlah ṭhan hna. Anmah sinah thawng a petu hna cu sing hra an pek ve hna tiah Muhngin Revolution Force in ṭuanvo ngeitu nih a chim. Tlaih a tongmi palek pathum le palek sinah thawng petu an dihlak minung panga hna cu ral kong he aa pehtlaimi UN upadi ningin ṭha tein an zohkhenh hna tiah theih a si. Swe buin Zohmyong lam ah PDF nih sac ralkap paruknak tlawm lo an thah hna. Sagaing ramṭhen Swebu peng Swebu Ceuhmung lam ah a kalmi ke 12 ngei sac ralkap mawṭaw pahnih cu bom in kan puahhnawh caah sac ralkap paruknak tlawm lo an thi tiah Who Am I Army in ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. January ni 11 zanlei suimilam 4 hrawng ah khuate a khang i Swebu lei ah a kalmi Sakha pariat in sac ralkap pawl cu Who Am I Army nih bom in an puahhnawh hna caah mawṭaw pakhat a rawk i mei in an khangh tiah theih a si. Bom in kan puahhnawh hna i an pawngah kan va kal hnawh hna lai kan ti lioah bawmtu ralkap an ra i a thimi ralkap ruak le hliamhma pumi hna cu an kalpi hna. A thaizing zingka ah kan va kal hnawh ṭhan hna i an mawṭaw cu mei in kan khangh tiah Who Am I Army in ṭuanvo ngeitu nih cun a chim. Mawṭaw a rawkmi chungah ralkap basic training sianginn ṭazeih aa telmi uniform zunthum, ralkap ruksai pakhat le thilri dangdang hna zong Who Am I Army nih an lakpiak hna. A thimi le hliamhma pumi sac ralkap hna cu Swebu Sianghleiruun sianginn ah an chiah hna tiah theih a si. Cuka dohnak ah Who Am I Army, Black Wolf Army, Dongni Force, God Hands, Burma Rangers le Swebu pengkomh number panga battalion hna i bawm in an kah hna tiah theih a si. Ṭhanṭapin le Dawei peng kahdohnak ah sac ralkap 23nak tlawm lo PDF nih an thah hna. PDF ralkap pakhat a nunnak a liam ve. Paku ramṭhen Ṭawngngu pengkomh Ṭhanṭapin peng ah Bumaṭi sac ralkap sakhan cu M79 in voi 30 hrawng kan kah hna caah sac ralkap pathum an thi tiah Paku Region PDF in ṭuanvo ngeitu nih a chim. January ni 11 zanlei suimilam 7 hrawng ah Bumaṭi sac ralkap battalion number 73 sakhan cu Paku Region PDF nih Nan Ṭhai Aung min in an kah caah sac ralkap pathum an ti i an thi i hliamhma pumi an tam tiah theih a si. M79 in lamhlat ngai in kan kah hna i sac ralkap nih hriamhme in an kan kah ve. Kanmah lei in a thimi le aa hliammi um loin hnu kan kir tiah Paku Region PDF in ṭuanvo ngeitu nih a chim. Cu kahdohnak ah Ṭawngngu PDF Battalion Number 3501 Company 2 nih an kah hna i anmah lei in hliamhma pumi an um lo tiah theih a si. Cu pinah Taningtari ramṭhen Dawei pengkomh Dawei peng Asihṭaw hmunram kahdohnak ah sac ralkap pakulnak tlawm lo an thi i PDF ralkap pakhat a nunnak a liam ve tiah theih a si. Sac ralkap zakhat hrawng cu Wakung le Tingkangkung khua karah January ni sarih zanlei suimilam pakhat le cheu ah kahdoh an tong ṭhan i zanlei suimilam pali tiang hrawng kaphnih kar kahdohnak a fak tiah theih a si. Cu kahdohnak ah PDF Deputy Platoon Commander nunnak a liam i pathum hliamhma an pu ve. Sac ralkap nih Wakung khua le Tingkangkung khua cu an khangh caah inn nga a ciam i thilri mansung zong sac ralkap nih an firpiak hna tiah theih a si. Ayadaw peng ah sac ralkap check gate cu PDF nih drone in bomb an thlak hnawh caah sac ralkap pathum an thi. Sagaing ramṭhen Ayadaw peng Cungphu pin lamthluan ah check gate a tanmi tualchung mi ngunkhuai a khawltu sac ralkap pawl cu drone in bomb kan thlak hnawh hna caah sac ralkap pathum an thi tiah Danger Force LPDF in ṭuanvo ngeitu nih a chim. January ni 12 zing suimilam 10 le minute 49 ah Cumphu Pin khua lamthluan ah ummi sac ralkap check gate cu drone in Danger Force LPDF nih bomb an thlak caah sac ralkap pathum an thi tiah theih a si. Tualchung mi hna cu nifatin in ngunkhuai an kholh lengmang hna caah drone in voili tiang bomb kan thlak hnawh hna tiin Danger Force LPDF in ṭuanvo ngeitu nih a chim. PDF cu kahdohnak ah aa tel vemi PDF ralkap pakhat nih drone pali in voi riat tiang kan thlak hnawh hna caah sac ralkap pathumnak tlawm lo an thi i pali hliamhma an pu tiah a chim. Cu kahdohnak ah Danger Force LPDF, Ngwedun Revolution Force NDRF, MRTF, Tapi New Guerrilla Force, Ayajo Bungnai, Muminta Guerrilla Force, BEX Force le Ruby Brothers Guerrilla Force hna i bawm in an kah hna tiah theih a si. Hlaing peng ah ammonia gas a zuh ruangah tualchung mi 17 sii-inn an phan. Yangon ramṭhen Hlaing peng ah ammonia gas a zut i tualchung mi pakulnak tlawm lo cu thawchuah kho loin an um. Minung 17 sii-inn ah an tlikpi hna tiah Mingala Ṭawng bawmchantu phu nih an langhter. Ammonia gas umpi a zuh ruangah thawchuah kho loin minung pakulnak tlawm lo an um. Cu chungah pa pasarih le nu pakua cu innsing sii-inn ah kan kalpi hna i North Ukala sii-inn ah nu pakhat kan kalpi. An nunnak caah thinphan ding cu a um lo tiah cathanh an chuah. January ni 12 zan suimilam pakua hrawng ah Hlaing peng number 16 sang Mawlamyaing number 2 lam ah a ummi Yatana Su company nih a ngeihmi tikhal seh in ammonia gas umpi a zuh caah pawngkam minung hna cu thaw an chuah khawh lo pinah an mitthli a tla i a tlumi zong an um tiah cuka sang a ummi hna nih an chim. Ammonia gas cu thlichemnak in meithattu hna le bawmchantu hna nih kan chem i zan suimilam 10 le minute 47 ah kan fimhlawm khawh tiah meithattu phu nih cathanh an chuah. Ṭopu khua ah Sentari a cawngtu sac ralkap kuttang Pyusawṭhi pathum PDF nih an kah thah hna. Sagaing ramṭhen Mungya peng Ṭopu khua um sac ralkap sentari cawnghnak hmun cu PDF nih kan va kah hna caah Pyusawṭhi pathum an thi tiah Area 71 PDF Mungyawa in ṭuanvo ngeitu nih a chim. January ni 12 zanlei suimilam 2 le cheu hrawng ah Mungyawa Ṭopu khua in Pyusawṭhi le sac ralkap 30 hrawng cu Mungyawa Chawngu lam cungah riahcaw phurh dingin sentari an cawngh lioah PDF nih kutser 40 mm in lunghra in kan kah hna caah Pyusawṭhi pathum an thi tiah thawng an thanh. 40 mm in kan kah hna caah Pyusawṭhi pathum cu a hmun ah an thi colh. Sac ralkap pawl zong hliamhma pumi an tam. An kan kah ve ko nain kanmah lei a thimi le aa hliammi kan um lo tiah Area 71 PDF Mungngewa in ṭuanvo ngeitu nih a chim. Cu kahdohnak ah Area 71 PDF Mungngewa, Mungngewa Special Deih le The Ants LPDF hna i bawm in an kah hna. Tuzaan lei kan thawng chimnak cu mah vial hin kan donghter rih lai. Nan dihlak cungah kan i lawm tuk hringhran. Kan YouTube channel The Chin Post TV channel hi subscribe kan tuahpiak rih cio dingin kan in sawm hna. Dih ma.